Solchahte Pathen natoh ho, bung 9, chang 1na pat chang 43 chan. Athupi: Jesu Christa dia Saul hinkho kikhel. Chang 1. Saul vang chu Pakai seijui ho gihsal le that dingin ahaihai nalaijin, thempu chungnung henga achen. Chang 2. Chuche lampi tahsan chan chu koi hijongle amumu, numei jong pasal jong akana Jerusalem a ahin kai theina dingin Damascus kikhopna hoa dingin lekha agathume. Chang 3. Chule achele Damascus kho alhun ding konin, phulou helouvin vana kon vah khat in avel asalvah soh jengin. Chang 4. Chuin ama tola alhun, chule aja a, Saul, Saul, nangin ibola suhmang dinga neibolset jing ham, tia kisei aw ajan ahi. Chang 5. Chuin aman, Pakai, nang koi nahim? atile, aman, Suhmang dinga nabolset Jesu chu kahi. Chang 6. Ahivangin thouvin lang khopi sunga lut tan, chule nabol ding nakiseipeh ding ahi, ati. Chang 7. Chule alhonpi ho chu paolouvin adingun, aw vang chu ajauvin, mi koima amupouve. Chang 8. Chuin Saul tola kon chun athouvin, chuin amit ahasah le ima amutapon, akhut in akaijun Damascus a chun apuilut tauve. Chang 9. Chuin khomu louvin, an ne louvin, tui don louvin, ni thum aumin ahi. Chang 10. Damascus a chu amin Ananias atiu seijui khat uma ahin, Pakai chun akimusah in aja a, Vo Ananias, atin ahile, aman, Ven, Pakai, hikoma kaum nai, ati. Chang 11. Chuin Pakai chun aja a, Kipatdoh in Lamjang atiu khosung lamlena khun gachen lang, Juda ina Tarsus khoa mi amin Saul atiu chu gaholin, ijeh inem itile, ven, ama ataopet tah ahi. Chang 12. Chule aman mi khat amin Ananias ahunga, kho amu theina dinga aluchunga akhut angap amui, ati. Chang 13. Ahivangin Ananias in adonbut in, Pakai, keiman chuche mipa umchan Jerusalem a nangma mitheng ho itobanga khoa abolset ji thu chu mi tamtah a kona kaja ahitai. Chang 14. Chule hikoma jong nangma min pan jouse kan dinga thempu pipui hoa kona thu anei ahi, ati. Chang 15. Ahivangin Pakai chun aja a, Chetan, chidang namdang ho heng le leng ho henga chule Israel chate henga kamin polut le dinga ama hi kamanchah lhen ahi. Chang 16. Ijeh inem itile aman keima min jala genthei hesoh ijat athoh ding hichu kavetsah ding ahi, ati. Chang 17. Chuin Ananias chu agachen ina chun alutnin, chuin aluchunga akhut angamin, Sopi Saul, nahunga lampi a nakimusah Pakai Jesu chun, kho namu theina ding le Lhagao Thenga nadimna dinga eihinsol ahi, ati. Chang 18. Chuin chupettah chun amitna konin lip tobang ahung pullhan ahile, kho amutai. Chuin ama akipatdoh in baptize achangtai. Chang 19. Chuin an anen atha ahattai. Athupi: Damascus khopi a Saul in kipana thupha aseiphong. Chuin ni ijat ham Damascus a seijui ho toh aumkhom tauve. Chang 20. Chuin chupettah chun kikhopna intina Jesu chu Pathen Chapa ahi ti chu asam le paitan ahi. Chang 21. Chuin athusei ja jouse chun kidang asa lheh jengun, Jerusalem a hiche min pan ho jouse sucheh a chu ama hi hilou ham? Chule amaho chu kanchoma thempu pipui ho henga kailut dinga hikoma hung ahime, atiuve. Chang 22. Saul chula athahat akhang cheh cheh in, hichu Christa ahi mongmong e, ti photchenna aseijin Damascus a um Juda ho chu anelkhup jin akisuhdongsah jitan ahi. Athupi, Juda mihon athana diuva kona Saul ajamdoh. Chang 23. Chuin ni tamtah jouvin Juda ho Saul that dingin akihousom tauve. Chang 24. Ahivangin agutuh nau chu Saul in ahedoh tai. Chuin amahon ama chu atha theina dingun sun le janin kotpi ho jong chu angah jiuvin ahi. Chang 25. Ahinlah aseijui hon janin apuijun bomin kulpanga agakhailha tauve. Athupi, Jerusalem khopia Saul. Chang 26. Chuin ama Jerusalem alhunin seijui ho toh kiloi ding agon ahile, amahon ama chu seijui khat ahi ti atahsan lou jeh un akicha tauve. Chang 27. Ahin Barnabas in apuijin solchah ho henga apuilut in ajah uva, lampia Pakai amu a, ajah a thu asei chule Damascus a hahkat tah a Jesu min ahil lhang le chu aseitan ahi. Chang 28. Chuin ama, amaho chutoh Jerusalem a alut le apot leuvin. Chang 29. Pakai minin hahkat tah in ahil lhang len. Chuin Greek gam Juda ho jah a chun thu aseijin anel jin, ahin amahon ama tha dingin agotauvin ahi. Chang 30. Chuin sopiten hichu aheuvin, Kaisaria a apuilha suh un, Tarsus khoa asolmang tauve. Chang 31. Chutichun houbung chu Judea gamsung sea le Galilee gamsung sea chule Samaria gamsung sea adettah in, dettah cheh in, dettah cheh cheh un, adettah cheh cheh un mongtah in aum tauve. Chule Pakai gingin Lhagao Theng lungmonsah in aumun apung tultul tauve. Athupi, Aeneas kitinu kiboldam. Chang 32. Chuin ahitin ahi, Peter gamtina avah le, avah len Lydia a um mitheng ho heng sana agalhung suh tai. Chang 33. Chukoma chun mi khat amin Aeneas atiu, alangthi jeh a kum get ajalkhuna lum agamudoh in. Chang 34. Chuin Peter in ajah a, Aeneas, Jesu Christa nadamsah ahitai. Thouvin lang nalupna kisemin, ati. Chuin chupettah chun ama athoudoh pai jenge. Chang 35. Chuin Lydda cheng jouse le Saron a cheng jousen ama chu amuvin, Pakai lama akihei tauve. Athupi, Dorcas kichohing kit. Chang 36. Joppa a chu seijui khat uma ahin, amin Tabitha, hichu Dorcas tina ahin. Amanu chu thilpha bol le mi thilpeh a bulhing tah ahi. Chang 37. Chule ahitin ahi, hiche pet chun ama chu anan ahile athitai. Chuin amahon asilun indan chungnunga alupsah tauve. Chang 38. Chuin Lydda chu Joppa komnai ahijeh chun, seijui hon chua chun Peter aume ti ajauvin, ahenga mi ni asolun, geisang louvin kei kahenguva hungin, tin ataovun ahi. Chang 39. Chuin Peter akipatdoh in amani chutoh alhon tai. Chuin alhunin amahon indan chungnunga chun apuijun, meithai ho jouse chu akimvela adingun akap pumun, sangkhol pon Dorcas in ahin laija abolpeh u chu avetsah ui. Chang 40. Ahivangin Peter in amaho chu adonbut, abonchauvin apotdohsah in, adilsun ataotai. Chuin along lama chun akiheijin, Tabitha, thouvin, ati. Chuin amanun amit ahin hasah in ahile, Peter amu phat chun athoudoh tai. Chang 41. Chuin aman akhut apen akaithou tai. Chuin mitheng ho, meithai ho akouvin amanu chu ahingin apetai. Chang 42. Chuin hichu Joppa khoa jouse chun ahesoh tauvin mi tamtah in Pakai chu atahsan tauve. Chang 43. Chuin ahitin ahi, Peter chu Joppa khoa savun sem Simon ina ni tamtah aumin ahi. Solchahte Pathen Natoh Ho, bung 9, chang 1na pat chang 43 chan.